Снеги. Вот ресницы даже. Снег. Как тебя зовут? Меня зовут Рамазан. Рамазан Трой. Москов буря и снегопад на белом фоне машины. Знаете? Смотри. О, басай, Рамазан. Рамзик, ты идешь? Гостер начал валну, снег. Тохтой идет прям без остановки. Еще не простой снег, крупные снежинки. О. Так, Рамзик, ты идешь? На, бетіме жағызып көргізбеймін бе? О, смотри, бетіме қар жауады, Рамазан. Ке, бетіңе қар жағыспайсың, видео тартатам. Ке, мен бияқта қарасаң, видео тартатам. Өйте көтерсең, капюшоның, бетіңе қар тиеді. Көрдің мен кирпигіме сен қар жауады. Мам, это МЦК. Это МЦК, вот. О, видно? Вот, видно. О. Пошли, Рамзик. Вот МЦК. Со мной вместе идет. Чат-шпит полный, каштанер. Вот второй МЦК. Рамзик. Басай, Рамазан, зеленый вот керей, Рамазан. Все, зеленый, пошли. Пошел. Москва снег. Сегодня 7 февраля. Да. Москва снег. 24 год.